Сӑн-сӑпачӗ те, ӑш-чикӗ те тӗпрен улшӑнса ҫӗнелнӗ. Специалистсем малашне ачасемпе ятарласа ҫирӗплетнӗ программӑпа ӗҫлӗҫ. Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑшри Культура наци проекчӗпе юсанӑ библиотека халӑха йышӑнма хатӗрпе пӗрех. 2019 ҫулта Раҫҫей культура министерствин конкурсне хутшӑнса 5 миллион тенкӗ грантне ҫӗнсе илнӗ вулавӑш. Ҫӗнӗ ӑру библиотекине ачасене кӑсӑклантарса ярас, аслисене илӗртес, сусӑрсемшӗн те кӗнеке вулассине чӑрмавсӑр йӗркелес тӗллевпе пач урӑхла, хальхилле, ялшӑн уйрӑмах тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ тӑвас тенӗ. Юсанӑ ҫуртра компьютер тата мультимеди хатӗрӗсем, сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ, стена ҫинчи ӳкерчӗксене те курса тӗпчеме интереслӗ. Ҫутӑ пирӗн, янкӑр ҫутӑ халь темелле. Маччине те питӗ хитре Армстронг маччапала халь ӗнтӗ ҫаптарса тухнӑ. Ҫӳлӗксем капӑр хуплашкаллӑ ҫӗнӗ кӗнекесемпе пуянланнӑ. Паянхи пурнӑҫ таппинчен юлмасӑр йӑлана кӗнӗ изданисемсӗр пуҫне аудиокӗнекесем, графикӑллӑ романсем, пысӑклатнӑ шрифтлӑ кӑларӑмсем те кӳрсе килнӗ. Ачасене валли, ашшӗ-амӑшне валли, аслӑ ҫулхи вулакансене валли пирӗн кунта ветерансем питӗ нумай, инвалидсем нумай пирӗн. Пурне валли те пирӗн ҫакӑнта кӗнекисем те нумай, хӑтлӑ тесе каламалла. Кӑштах куҫ енчен сусӑртарах ҫынсене валли пирӗн ятарласа кӗнекесем пур. Питӗ шултӑра шрифтпа ҫырнӑ кӗнекесем пур. Сӗм суккӑр ҫынсене валли те тифлофлеш-плеер туяннӑ ятарласа ҫавна валли вӗсем флешкӑпала кӗнекесене киле илсе кайса вулама пултараҫҫӗ. Дизайн-проектпа килӗшӳллӗн вулакансене меллӗ пултӑр тесе библиотекӑн шал енне темиҫе зонӑна пайланӑ. Ахаль залпа абонемент вырӑнне халӗ вулав, канашлу, ача-пӑча лаптӑкӗсем. Кружоксемпе мастер-классем ирттермелли ятарлӑ кӗтессем те пур. Кӑсӑклӑ таврапӗлӳ проекта пурнӑҫлани библиотекӑн туризмри шайне татах та ҫӗклӗ. Халиччен те Кӑшавӑш ял библиотеки Ясна этнокомплекспа тачӑ ҫыхӑнура пулнӑ. Кунта ӗҫлекенсем туристсем валли таврапӗлӳ ҫулҫӳревсем ирттернӗ, ял пирки каласа панӑ. Ҫакнашкал кашни тӗлпулу библиотекӑра вӗҫленнӗ. Хальхи йышши вулавӑш экскурсисене татах та ҫӳллӗ шайра ирттерме май парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Артур Галкин.